Mog bagi edde military fura target óilde Arkanor zobinottún Rohingya Musolman hoóde íinoré céc gorí félaibar ítarar target. Kessú video zoriya ar social mediat mazé lekáleki gorédde íinor zoriya zani faridde Mog bagi edde military Rohingya hoóde koum íbaré Arkanor bútore tákito nodibo hoóde jiníccánoré añára tarár lekáttun, tarár activities ttún ar buzí fari. Rohingya leader ar activist ókkol ottó ibát mazé onora nizam no táikko, nizor koumoré, nizor zatiré Arkanor zobinottún Mog bagi edde military céc goríballai dhoilla bodhoilla master planning ókkol lodde, iínoré yó onora buzí faror, iínoré onorattún fiyák gorí dibar ar ítararé zulumottún basaibar onorar uore responsibility nái niki buli hoiyóre yó beca beci zaga ókkolot mazé Rohingya koumor youth ókkole lekáleki gorédde íinor zoriya añára zani fari. Onole aññí loi dola dolor sáte kucíc gorí Rohingya koumoré zalem ókkolor zulumottún basaibálla buli hoiyóre. Zalem ókkolor zulumottún basaibálla foila cúrut mazé añárattún step lowa foribó elomor uzu. Añárattú zodi elom táke de óite gele zalem ókkole hon hon torika loi zulum goittó saádde, hon hon torika loi tarár zulumottún basiyum de, jiníc iín beggúnoré añára zani faijjum ze ottót mazé niki añára elomdar óiyum, añárattún fonná tákibo, duniyar science oré buijjum, duniyar politic ókkol, nairi ókkolor dottót buijjum, añára hár ek ham goitté añára success óiyum. Noóitoba añár gaar bolo zodi honó ekkán hamoré aññí goittó saidde óite gele añáttun búl óiyore fura international community ttú loiyore ziín niki boro boro dec ókkol asé, ítara beggúne Rohingya koumoré hóraf hoibó, ar Rohingya koumor uore elzam duniyar mazé zedine híin beggúnoré tuli dibo de hétalla añára zodi híin beggúnottún rule and regulation ore zodi maniyore zodi añára ham horosore goittó saidde óite gele añárattún foila cúrut mazé elom fora foribó. Elomdar ókkole sinta edde fikir goijjé de Rohingya ókkolottu ehónor wottót mazé ziín niki school accíl, modorosa accíl, mottob accíl, dhoilla bodhoilla fonná foribar dhoóñr dhoóñr sector ókkol accíl de híin beggúnoré Mog ókkole controlot mazé loi félaiye, Mog bagi ókkole endilla military ókkole hári loi félaiye. Ehónor wottót mazé modorosa, school, mottob iín foraibálla añára hoçé mouka faiyum de. En hoiyóre sinta edde fikir goríyore murubbi ókkole Rohingya refugee campot mazé modorosa ókkol, school ókkol kayem gorí di, modorosa edde school ókkol, private center ókkolot mazé forare cúru goijjé. Elom loi niki añára tataaluk gorí, manúic ókkol loi hoóa-hoói gorí, manúic ókkolore nizor cánti edde ar ocántiré dase buzái de, ar zuban íbaré foradde. Añárar zubanot mazé añárar báca asé, añárar bácare Bormar zalem Mog koum edde ar military híndilla Hindu koum ókkol zetará niki asé, hítara añárattún lukai raikkíl añárar language ibá niki asé, ibá añárar language ore zodi ze honókiye forittó saádde óite gele tará zulum goittó hoódde yíano añára murubbi ókkolottún zani fari. Ehónor wottót mazé Bangladecór muhajir refugee campot mazé endilla Rohingya zubanoré forafori soler, endilla online ar offline duní dormiyanot mazé yó forafori ókkol soler. Añárattún cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona morotfuain mastor ókkol dine edde raite mehénnot gorér nizor koumor fuaindóre kamiyabir torof ar nizor Rohingya koumor ar elomoré. Híndilla Bormát mazé zeén niki class by class, class ókkol baindá baindá, kitab ókkol ze classor gín hé classolla kitab ókkol alada alada, Rohingya zubanot mazé yó adá classor gín adá classor kitab alada, ek classor gín ek classor kitab alada, dui classor gín dui classor kitab alada, tin classor gín tin classor kitab alada alada goríyore dase Rohingya zubanoré ehónor wottót mazé Bangladecór muhajir refugee campor mazé forafori ókkol ar soler. Ze honó zagattún, ze honó decóttún maana thiañ foicá sára maiyafua ar morotfua zodi online through loi zodi fonná foittó soódde, online or zoriya zodi fonná foribálla soódde óite gele añára screen or mazé tuli di raikki de nombor un loi taalukot gorí onora fonná foribálla hissá loi faribán maana thiañ foicá sára. Ze honó zagat mazé modorosa, school, private center ókkolor mazé foraibálla mastor edde kitab lagedde óite gele koumi fonnar board or torfóttún mastor edde kitab ókkol óiye dase maana thiañ foicá sára diya za. Aziya híndilla maana thiañ foicá sára kitab ókkol, mastor ókkol loiyé de, híndilla ekkán boro modorosa, ziyánore Ratirong elakar ekkán boro modorosa, modorosar nam óilde Modorosa Tahfizul Ulum hoiyóre ekkán boro modorosa, yíanot mazé tin classor kessú fuain ókkolore tin classor kitab ókkol foradde, híntu bútore uggúa video re onorar muúntun aññí tuli dóribolla sai. Tóile aiyí age beggúne video ekkán gorí. Ar Rosul naraz ode ham fasan. Allah ar Rosul naraz ode ham fasan. Ek lombor kuferi. Ek lombor kuferi. Dui lombor shirik. Dui lombor shirik. Tin lombor haram. Tin lombor haram. Sair lombor bedaat. Sair lombor bedaat. Fañs lombor mokru. Fañs lombor mokru. Kuferi goríle kafer ói zaibo. Kuferi goríle kafer ói zaibo. Shirik goríle mushrik ói zaibo. Shirik goríle mushrik ói zaibo. Haram goríle boro guná ói zaibo. Haram goríle boro guná ói zaibo. Bedaat goríle gumra ói zaibo. Bedaat goríle gumra ói zaibo. Mokru goríle nafosón óibo. Mokru goríle nafosón óibo. Allah ar Rosul naraz ode ham fasan. Allah ar Rosul Pakistan. Ek lombor kufer. Ek lombor kufer. Dui lombor cirik. Dui lombor cirik. Tin lombor haram. Tin lombor haram. Sair lombor bedaat. Sair lombor bedaat. Fañs lombor mokruh. Fañs lombor mokruh. Ek lombor kuferi goríle kafer óiya zaibo. Há. Kuferi goríle kafer ói zaiboi. Kuferi goríle kafer ói zaiboi. Cirik goríle mucrik ói zaiboi. Cirik goríle mucrik ói zaiboi. Haram goríle boro guná óibo. Haram goríle boro guná óibo. Bedaat goríle gumra óibo. Bedaat goríle gumra óibo. Mokruh goríle nafosón óibo. Mokruh goríle nafosón óibo. Ar Rosul naraz óde ham fañssán. Allah ar Rosul naraz óde ham fañssán. Ek lombor kufer. Ek lombor kufer. Dui lombor cirik. Dui lombor cirik. Tin lombor haram. Tin lombor haram. Fañs lombor bedaat. Fañs lombor. Sair lombor bedaat. Sair lombor bedaat. Fañs lombor mokruh. Fañs lombor mokruh. Kuferi goríle kafer ói zaibo. Kuferi goríle kafer ói zaibo. Cirik goríle Cirik goríle mucrik ói zaibo. Haram goríle boro guná ói zaibo. Haram goríle boro guná ói zaibo. Bedaat goríle gumra ói zaibo. Bedaat goríle gumra ói zaibo. Mokruh goríle nafosón óibo. Mokruh goríle nafosón óibo. A afor la, al. A afor la, al. A afor la, al. A afor la, al no óibo. Ki óibo de? Al. A afor la, al. A afor la, al. La afor ha, lah. La afor ha, lah. Allah. Allah. A afor ra, ar. A afor ra, ar. Allah, ar. Ra ofor ro. Ra ofor ro. Sa ufor thela thana la, sul. Sa ufor thela thana sul. Rosul. Na afor na. Na afor na. Ra afor za, raz. Ra afor za, raz. Naraz. Naraz. A ofor thela o. A ofor thela o. Da efor de. Da efor de. Ode. Ode. Ha afor ma, ham. Ha afor ma, ham. Fa afor na honna sa, fas. Fa afor na honna sa, fas. Sa afor thela na, san. Sa afor thela na, san. Fañssán. Fañssán. Allah ar Rosul naraz óde ham fañssán. Allah ar Rosul naraz óde